Mi moramo da oplemimo tvoj brod i da nađemo tvoju posadu i da isploviš na pučinu. Opremimo tvoj brod. Ja nemam brod. Imaš. Nemam brod. Dragi dječače, imaš brod, znam da imaš brod. Nemam brod. Ti misliš, nemaš brod. Ne, ja znam da ja nemam brod. Pa ima samo sliku pa da nemam. Dragi dječače, imaš brod, zato sam ja tu. Da te naučim i obučim da imaš brod. Ali Nemaš brod. moraš da imaš svoju gusarsku pjesmu. Pjesmu, da. Pjesmu koja će nahrabri tebe i tvoju posadu u brojnim avanturama. Na pučini sinjeg mora da sije strah među tvojim neprijateljima. Kao orkanski vjetar. Zato uzmi ovaj MMP i pjevaj. Šta je ovo? MMP! Pjevaj! Šta je MMP? Ne razumijem. Eksterno, moderno, malo, pamtilo. Ajde, pjevaj! Kako ja ne pjevam s eksternim modernim malim pamtilom kad ja ne pamtim pjesmu jer nisam čuo. USLT! USLT, MMP. Izvinjam se kapitan, ja sam ne razumijem vaša stražnica. Možda da ne govorim. Utakni u svoj laptop. Eksterno, malo... Moderno pamtilo! A tako je! I vidjet ćeš da znaš riječi pjesme. Kao da znaš i melodiju. A vidjet ćeš i da imaš svoj brod. Gusarski brod. Da. Probudi, mama je tako. Možete vidjeti ako se probudi. A, ne brini za to. Oni spavaju, a mi maštamo i ne mogu našti. A mame jako dobro čuju, tako da nisam baš siguran. Ne brini, dragi dječače. Počinje tvoja pjesma. Idemo opraviti brod! Stvarno pjesma! Nema više lijevo, desno, ovo mjesto sad je tjesno. Pucali će da me slave kad započnemo osvajanje, kad započnemo osvajanje, kad započne osvajanje. Pišem sitro da osvajam, na mašte sajam, okorit ću ovaj stan, laptop, prozor i orman, i krevet sa svake strane. Osvajač sam ja bez mane, osvajač sam ja bez mane. Okeana strašna tva, noga mora ostrva, takva mi je sudbina, bit će dobra lovina. Na palubi nema svađa kad se kao gusa rađa, kad se kao gusa rađa. Nema više lijevo, desno, ovo mjesto sad je tjesno. Gusari će da mi slave kad završim osvajanje, kad završim osvajanje, kad završim i ovo osvajanje. Idemo ga, dragi dječače, tu smo. Tu je tvoj brod, kao što je rečeno, u poruci iz boce. Na paju malo mostu gdje živi na putu, dodu gdje sam ga pronašao. Imaš svoj brod. Onda to bilo Da, posljedno. kapetan, opasno. Ste za četvrtice dođe davno. Zove me samo kapetane. Da, gusarski rade. Kao da smo ovaj razgovor već ovdje. Jesmo! Da. Malo prije kad se mi rekli da vas zovem samo kapitan. A zašto ga onda ponovo vodimo? Ovaj brod je veliko iznenađenje za mene. Iznenađenje, dragi dječače. To je ono. Kapitan, ja se izvinjam, ja ne razumijem vaše stražnice. Morate da mi... To je ništa naspram. Ništa naspram. Čega? To je
ženja! Koja se čekaju na pučini sinje. Mora da jedemo, to sve zna, to ne moram da, to zna. Ti ne smiješ kao gusarski kapetan imati iznenađenja, Da. jer uvijek moraš biti spreman da preuzmeš Odgovornost za sve što se dogodi na putu do tih 300 ostrova, 33 mora i 3 okeana i da preuzmem odgovornost za sve što se dogodi moje posadi ili recimo ovog koga, zato što je to zapravo moje tako? Molim. Pitanje je li tako? Mene ne. Baš mene. A zašto pitaš mene, kad me već 2 puta prekidaš, tebi nije potreban kapetan da te obuči i nauči. Ti sve znaš, lovi dječače. Ne, ja se izvinjavam, ja sam samo rekao da moram da budem spreman. Spreman imaš, šta? Za sve što nas može snaći na tih 333 mora i 3 okeana i svako težetke koje možemo provati sa svojim vladarima. Za to? A da, trebaš biti spreman. Hvala. Ali prije svega treba da imaš svoju gusarsku haljinu. Da imaš svoju gusarsko... Biciklo, motorni protivnik, motorni automobil, gusarski čamac. Da imaš svoju gusarsku odoru. I da imaš svoje opasno gusarsko ime. Da. Donio sam ti u ovom tvom rusaku sa Galapagosa, ostrva gusara. Tvoje gusarsko odjeće. Dok ga oblačiš, smislit ćemo tvoje opasno kapetansko gusarsko ime. Mogao bi se zoveš na primjer. A ne. Da, bolje bi bilo da se zoveš... Kapetan Suri Matija. Šta si rekao? Kapetan Suri Matija. Kako da se zoveš? Kapetan Suri Matija se zove. To slučajno da si ispao iz nekog jeftinog kriminalističkog romana. Skupi kapetan Kako Suri. Šta su? Ora. A gdje živi Ora? Na klisuriš, na planinama, na liticama, na glupoje, naravno. Zna! Svaćeš se. Zvaćeš se kapetan Bezbradi. Bezbradi! Da, kapetan Bezbradi. To je ništa naspram gusarske brate. Zato ćeš se zvati kapetan Bezbradi. A da to nije malo? Ne malo. To je mnogo opasno ime. Ući ćeš u legendu kao kapetan Bezbradi.